Schönen guten Morgen. Ich wäre gerne live gegangen. I wish I would have gone live, but here we are. Our Bolt machine down there is already starting the journey to work today. We have another 955, nochmal einen anderen Mähdrescher hier und nochmal eine Kleinballenpresse. And over there we have a 1055. Es kann sein, dass ein Mensch sich täuschen kann, ja. Aber können sich 4 verschiedene Leute täuschen. We see here 4 different businesses. This are 4 different owners. And coincidentally, was für ein Glück, whoever wants to keep cows in a professional way, if these people make profits, especially with simple methods and technology, what do you think what you can make if we work together? Auf jeden Fall gibt es Potenzial ohne Ende. Das muss ich noch näher erläutern, weil die meisten es immer noch nicht ganz verstanden haben, was für ein Potenzial hier in Kenia herrscht und dass ich 7 Jahre schon an dieser Geschichte dran bin. 7 years trying to understand what's happening over here. I have reached a point of my life I'm pretty much comfortable with whatever I have and what I'm doing. I love this beautiful weather and I love the idea in Kenya being successful in farming.